Cymeriad sydd gyda ni dan sylw heddi yn un o'r enwau cyfarwydd ac eto anghyfarwydd y Testament Newydd, Timotheus. Ond yn ôl farfer, dwi'n dymuno dechrau gyda gair bach o weddi. Ddiw pob gras a phob gobaith, a gorwn ein calonnau, ein meddyliau a'n heneidiau o'r newydd i ti, a thwahodd i'n goleio ein cadarnhau yn y ffydd a'n harwain i thwasanaethu. Amen. Nath Paul ysgrifennu 2 lythyr at Timotheus, ac mae rhan o'r ail lythyr dwi wedi ei ddewis, fel bod ni yn darllen penod 1 ac yn amlaen i'r ail benod, sef at adnod 14. Ond ar bob cyfri, darllenwch y cyfan o'r 2 lythyr, os yw hynna'n hwylus. Nawr, ychydig a wyddon ni am Timotheus, ond i fod e'n berson cyfarwydd i Paul, ac wedi gyfarfod yn Lystra, ac yn ystod yr ail ymweliad nath Paul ar dre honno. I ni'n gwybod fod tad Timotheus yn Roegwr, a bod ei fam a'i fam gi yn aelodau o'r eglwys ac yn llawn ffydd. Ystyr enw Timotheus gyda llaw yw anrhydeddu Duw, a bu'n gydymaith ifanc i Paul ar y teithiau cenhadol. Mae Paul yn cyfeirio ato fel mab annwyl yn y ffydd, a deallwn i fod yn un o arweinwyr yr ail genhedlaeth o'r eglwys. Bu'n gyfaill da i Paul, ac yn berson roedd Paul yn ymddiried yn llwyr yn dda. Nawr fe ddywed traddodiad eglwysig i Timotheus aros yn Ephesus fel gweinidog, ac iddo farw fel merthyr. Mae'r llythyron a dderbyniodd yn dangos bod golygyddion y Testament Newydd yn derbyn fod deunydd oedd ynddynt a oedd yn cyflwyno craidd hanfod y neges Gristnogol. Tybed faint o lythyron Paul ath ar goll gyda llaw. Na wyddon ni ddim am i ohebu fe gydag eraill yn yr eglwys fore. Mae'n rhaid bod llawer, ond bod nhw gyd ddim wedi cael eu cadw'n ddiogel. Mae Timotheus yn berson oedd yn anrhydeddu Duw, ac yn un oedd yn deyrngar i Paul. Derbyniodd fflam y ffydd mwyn ei throsglwyddo i eraill. A tybir fod Paul wedi ysgrifennu'r ail lythyr at Timotheus ychydig cyn i Paul ei hun gael ei ddienyddio. Bydd traddodiad beth bynnag yn dyddio'r llythyr tua 67 oed Crist. Nawr, bydd y Cymru'n gyfarwydd gyda'r arfer o sôn am ache a cysylltiad un person gydag un arall. Ac oedd yr Iddewon yn hoff o wneud yr un peth. Ni wyddom ddim am aelwyd Timotheus, ond drwy Paul, i ni'n cael ar ddeall beth oedd arwyddocad y cysylltiad arbennig. Pwy oedd ei deulu, ac i fod e'n fab i Timotheus. Daw pobl i brofiad o ffydd trwy amrywiol ffyrdd, ac un ohonyn nhw oedd bod e'n cael ei fagu yn y ffydd. Eto, nid trwy fabwysiad crefyddol y daw plentyn i'r ysgol Sul, a'i fagu yn y ffydd, ond i fod e'n dod i lawn dwf ar gyhoeddiad dros do fe hunan. Mae angen y profiad personol yn dos, a'r ymrwymiad unigol i arddel Iesu. Beth yw'ch profiad chi am profiad i? Ai dylanwad y teulu oedd e? Ai pobl eraill oedd yn y cofleidion ni yn y ffydd? A'n cadarnhau? Ynte i ni'n tystio bod yna rhywbeth penodol a gwahanol wedi bod yn brofiad i ni.
roedd Timotheus yn un a gofleidiodd y ffydd, gan wybod fod Duw nef wedi ei gofleidio fe. Ond ni'n dweud ynghynt bod traddodiad yn awgrymu bod Paul wedi cael ei ferthru, wedi ladd. A mae ddigon hawdd credu hynny wrth i'r ymerodraeth Rufeinig geisio lladd y Cristnogion oedd yn arddel y ffydd. Bydd y sawl a welodd werth mewn crefydd yn awyddus i rannu'r ffydd gyda'r eraill, ac mae'n braf darllen fod Paul yn enghraifft o berson a gredodd ac a rannodd y ffydd. Dyna yw un o nodweddion rhyfeddol yr Eglwys Cristnogol ar draws y canrifoedd. Does gyda ni ddim sy'n wahanol i genhedlaeth Timotheus o ran efengil neu argyhoeddiad, ond rydyn sydd i'w rannu am Iesu a bod y ffydd Cristnogol yn esgor ar werthoedd ac ymddygiad anhunanol ac aberthol. Bydd cenhadaeth yr eglwys yn rhywbeth arbennig iawn, ac o bod y genhadaeth honno yn llifo, yna mae rhaid i un ddweud wrth y llall. Dywedir bod symudiad weithiau yn ferw ar gyhoeddiad a thro arall yn lonydd. Gallai symud fel gwybedyn yn dawel iawn, ac eto y mae'r peth lleia, y gair lleia, hyd yn oed y bregaeth mwyaf dismol weithiau, y medru bod yn gyfrwng tanio, argyhoeddi, bywhau, sancteiddio. Bydd yr achos a'r effaith yn bell gyrhaeddol mewn pob math o feisydd, bod yn wleidyddol, yn economaidd neu'n gymdeithasol. A prin y bydde Ewnus a Lois wedi dychmygu bod ei gweddiau hwy wedi cael sylw mewn llythyr a gafodd ei gynnwys mewn llenyddiaeth Gristnogol a hwnnw cael ei gyfieithu i gynifer o ieithoedd. Cwestiwn anodd i ateb, neu falle bod e ddim. I ba raddau i ni'n gweddio pobl i fewn i deulu'r ffydd? Yn dyhau i gweld unigolyn neu ddosbarth ysgol Sul wedwch yn dod i brofiad personol o Grist. Ac o bod yr gweddio yna yn dair ac o ddifri. Pwy a wyr beth fydd yn digwydd? Pwy a wyr pryd? Ond mae'n bwysig bod yr eglwys yn parhau i weddio. Enwi ryw rai. Gofyn i Dduw i fod yn arweinydd ac yn oleuni un plentyn ni. Un ysgol Sul ni. I blant y stryd. I'r sawl sydd eto i gredu. Nag yn mater o oedran yw e, ond mater o gyflwyno un ac i fod yn dyst iddo fe neu iddi hi mewn gwirionedd. Os i ni o ddifrif am y ffydd, mi fyddwn ni fel Timotheus yn diolch am y golau ac yn hapus i rannu'r golau gyda rhywun arall. Gweddiwn. Diolch Arglwydd am ddylanwad y fam a'r fam gi a'r gwrtyn bach, a gwelais tithau'n dda i'w ddefnyddio i ledaenu terfyned y deyrnas. Diolch am genhadaeth pob Timotheus ac am ddylanwad pob Ewnus a Lois ar draws hanes. Boed i bob yr un ohonom sylweddoli ein cyfle a'n cyfrifoldeb i rannu ffydd gyda'r ifanc yn ein teulu, a'r ieuenctid yn ein cymuned, a'r sawl sydd eto i gredu yn y byd.